Mi a wordo acerca door di algun director di compania estatal of entidad estatal cu a pidi gobierno atencion pa e fecha cu e LNT aki debe drenta na vigor. LNT ta e ley, Landsverordening Normering Topinkomens. E un ley cu nos a bin cu na cierto momento na aña 2022 cu ta pone un maximo riba salario cu director di compania estatal por gana. Nos a, ora nos a drenta gobierno na 2017, nos a constata cu algun compania estatal tabata paga un director nan salario nan exorbitantemente halto y e compania estatal cu apenas tabata tin actividad. Si ta cos cu un compania estatal cu tin responsabilidad, mas un Setar, por ehempel, un WEB, bo ta bisa bo tin mas comprension pa sobre director, mas ora bon paga pa sobre ta hopi responsabilidad e ta pa Aruba, pero ora cu e compania nan cu no tin e, ja, e responsabilidad ey, bueno, por refleha un salario di magnitud ey nan. Anto ora nos a bisa nos tambe cu e normering aki, e cap, y esey a drenta na vigor ora na aña 2022. E ley mes ta duna e posibilidad pa duna excepcion. Bo por duna, bo bisa, ok, esaki ta ley, esaki ta norma, anto kico ta norma cu nos a stipula, e norma ta 130% di salario di minister president. Dus 130% di salario di minister, 30% mas cu e salario di minister president, esey ta e maximo cu bo paga e director. Awor cu nan, mas bisa tin un posibilidad pa un excepcion, mas cada excepcion bo tin cu motiva bon, bo tin cu onderbouwen bon. Y esey nos den proceso ey nos ta. Kiermen, den caso aki colega minister di Finanzas ta atende cu esaki, door cu ami ta bezig cu sindicato, nan, e ta atende tema aki, e ta atendiendo e estudio nan ta wordo haci, conseho nan ta wordo duna, pa ora e por bay back na tur e diferente director nan haci peticion. Ta cla pa topa en caso APFA na corte, si of ta boga toch pa yega na onderhandeling, evita cu e caso yega corte. No, ok, APFA tin su libertad pa bay corte, nos no por stroba ningun hende di esey, e ta depende tambe contra ken el a bay corte, si ta contra minister di Algemene Zaken, minister di Financiën, dus mester bay weten kico esey ta. Los di caso di APFA nos ta trahando riba dje. Y mi ta spera cu nos por sali na un bon manera.